Siyalibingelela njalo bathandekayo phakathi kwezifundo zethu eziqakathekile sabe sikhumbuzana njalo nje ngendaba yothumo lukaNkulunkulu lothumo lwethu. Okhuluma lani lamhlanje ngumfundisi uJim Mlilo. Inxusa engilabana labo baziveze. Salibonani zihlobo ezithandekayo, samukelana kwelinye iviki njalo ukuzofunda ngoJesu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Salibonani bathandekayo, siyamukelana njalo kusona lesi sifundo sakuleli viki esilokhe sifithizela ngothumo. Ngiyathemba siyancediseka, siyaphathiseka ekuphathekeni emsebenzini kaNkulunkulu. Mina nguMrs Siboneni Mhlanga. Mahlabezulu, ngithanda ukubana silamukele lonke kuyinjabulo enkulu ukuhlangana kusona lesi sifundo. Siyabonga ukuthi uThixo kwangathi angalenzela kahle nxa sisifunda sona lesi sifundo. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Ngizanxusa ukubana sibe lomthandazo. Asikhulekenini. Baba oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukubonga elinye ithuba njalo ukubana sihlangane sitatitshe sona lesi sifundo. Sinxusa uMoya engcwele ukubana achasise okunye ngoJesu. Siyabonga ukuthi phakathi kwasona lesi sifundo esisinika amandla ukubana singene kulona lolu thumo. Phathisana lathi ngamunye ngamunye sona lesi sifundo siqale ngathi. Nxa wona lo mhlaba ugoqwa, ingxenye yethu esiyikhulekelayo ukubana sibe khona embusweni wakho ngegama likaJesu. Amen. Amen. Siyabonga bathandekayo. Lamhlanje sikusifundo sesine kuleli ikota lapho esikhangela khona ngokuphatheka emsebenzini kaNkulunkulu. Ngokuphatheka emsebenzini kabani? KaNkulunkulu. Umbuzo ebangilawo kakhulu ukubana kambe siphatheke kangakanani ngalo msebenzi kaNkulunkulu kumbe siphatheke ngezethu izinto. Akusifundele indinyana yokufundwa ngekhanda uJohn ngo-13 verse 34 lo 35. Ngilinika umlayo omutsha. Thandanani. Limele lithandane njengoba lami ngilithandile. Bonke abantu bazakwazi ukuthi lingabafundi bami uba lithandana. Kuze kwangikhumbuza bathandani, ake ngitsho indaba eke yenzakala kunyanga kaSeptember. Lindaba zihlobo zami ezithandekayo yangitshiya ngilobukhwele. Njalo. Ubukhwele obungcwele. Amen. Ngangitshiya ngisele ngilenselela ukuthi lami ngenze ulutho oluthize ngenzele inkosi. Kunjalo. Lapho kutshone umzalwane, etshone lowo mzalwane kweza umthungameli wezakhamizi ongakhonziyo le church. Waseveza abangane bakhe abangumakhelwane ukuthi bamenzelani lo muntu. Wayengasosihlobo sabo, wayekhatshana kunye labo. Kodwa ngathi wayengumakhelwane wabo babemgezisa. Kunjalo. Egula bamphendule bemenze yonke into, esesesibhedlela bamhambisa esibhedlela. Benza umsebenzi omangalisayo. Waze watshona lo muntu. Kwathi thina ngokwethu senzathi singakwenza ngumamukela echurch evele sethule. Kodwa ngithe ngicabanga ingqondo yami ngathi na ngalokho ukugeza bekusenzwa kakhulu maybe ngudokha wangithi bekuzaba kuhle uma ngayesa bekuzawuphakanyiswa besaveza sobala okutshiwo lamavesi ubana kasithandane omunye konjani komunye. Nxa sithandana abantu bazakwazi ubana singabafundi. Pho osefunda kwabanye ngubani? Ngibone ngani lesi sifundo siza kithi ukubana siphatheke ngomsebenzi kaNkulunkulu ikakhulu nxa kulemumo enjengale. Asike sikhangeleni isihloko salesi sifundo lenjengoba ukufunda ngekhanda sizwe isithini bathandekayo, ukuphatheka ngomsebenzi kaNkulunkulu njalo laleli ivesi. Ivesi leyi engikutholayo okubalulekileyo kakhulu yindaba yokwaba yokuphatheka emsebenzini kaNkulunkulu. Ukutshela abanye ngoJesu. Ngesikhiwa mfundisi bathi sharing. Vele kakuvumi ukuthi ushare ulutho ungelathando. Ungabona usenelisa ukupha omunye, kumbe isinkwa, kumbe isigqoko, kumbe kuyini, ukuthi ulani? Ulothando. Nhlanganise le vesi le, uthi napha mina nikeza umthetho, umlayo omutsha, ungamutsha yebo, ukubana lenze njani? Lithandane njengoba mina ngenze njani bakithi? Ngilithandile. Ngilithandile. Abantu bazakuba kwazi ukuthi lingabafundi bami, mhlobo, nxa lisenze njani? Lithanda. So ikhiye, njengoba kwakhuluma ngendaba le, okwenza abantu babuye bazokhonza, balandele uJesu, yikubona uthando kumlilo elwenzela uMaphosa, abone ukuthi laba bantu bayathandana, kuyakhanga umuntu. So engikufundayo ukuthi, zihlobo ezithandekayo, nxa kulolutho olungamelanga lusilele kithi, luthando, ukucabangela omunye umuntu, ukumfisela lokho ozifisela wena, simenzele khona lokho. Nxa sifuna ukuya ekhaya ezulwini, ukuyasindiswa, umcabange, khumbula sikhuluma nge-mission la, cabangela lumuntu la ukuthi kumele asindiswe, edakiwe, bhema insango, nathi njengu laphana, umcabangele, mfundisi, ukuthi lu muntu sho angafa enje yini laye asindiswe, sibone uJesu emuntwini. Yazi Maforo, nxa ukhuluma ngevesi leyi, kufika nemcabangweni wami ukuthi engxenye kwafuqa uJesu ukuthi azaphe li-command athi ngentsha. Ngicabanga maybe, ngithe ngumcabango wami lowo, ukuthi engxenye wayenanzelela ukuthi uthando lwethu kumbe uthando lwabafundi lwalu-conditional, lwalula ukuthi hayi, lo nguMaforo, hayi, uMaphosa uzangipha lokhu, ngingamenzela lokhu, lami ngilalokhu in return ezakuthola. So abe sesithi lithandana ngendlela engilithande ngayo. Yikho engifisa ukuthi siku-emphasize ukuthi uthando uJesu asithande ngalo, mfundisi, ngoluzi emthayo, oluzithululayo. Oluzithululayo. Ya, kungabi yimi Oluzidelayo. oluzidelayo, kungabi yimi, kube ngumfundisi umlilo, futhi ngingakhangelelanga ukuzuza ulutho in return, yabona. So uJesu wasithanda vele sinjalo, sibabi, kungela lutho besingampha lona, unconditional agape. Yikho ubona phela, mfundisi, e-church kwesinye isikhathi kumbe emakrestwini kungamenyezela ukuthi uMaforo uyagula, singagijima sonke siye khona. Anisakwazi ukuthi uzasinika i-forever, nxa sengigula lami uzangiphuma uthinyana. Kungaqanjwa umuntu mhlawumbe ongela lutho, umuntu kazana osweleyo, bangaka bazakuyafika khona? Actually, okutsho ubuhlungu esengingahlangana lakho yokuthi uyetshayisana lo muntu egule, wagula, wangabi lamuntu owaziyo ngaye. Ya, azaze asile, abuye e-church, bangabuyi kokuphela. Mfundisi, so uthando lolu, ngiya ku-emphasis yokuthi uJesu wathi, "As I have," njengoba mina ndithandile. Kudinga uthando oluvela kuNkulunkulu, ludinga uthando lwakho uJesu ukuthi sibe lalo, olungasoze lukhangele ukuthi umuntu ulani, lungakhangeli imhlobo, lungakhangeli inzuzo, lungakhangeli lutho, kodwa luhambe luyethulula lokho kukhona ngenxa yokufuqwa luthando. Ngezinye indlela lapha, mfundisi, izinga lethu elokuthanda kumele liphakame. Nxa ngimuzwa lapha, nxa elobela abafundi uJesu ukuthi ukuthanda babelakho, anti uzabhale futhi ukuthi ongathandiyo kamazi ubani? UNkulunkulu. So kwesinye isikhathi even ebandleni siyenza ngathi siyathandana, njebana lithintile, umuntu kagule kumbe angene kuma-challenges, enxa ibandla lingahambi, then abaningi kwelibona begcina behlehlele emuva. So lapha sinikwa i-challenge yokuthi kasithandanenini, bazalwane. Kunjalo. Sithandane. Ayikhona ukuthanda kokuthi ngenxa yokubana ngizuza ama-favors, kwakuthinta umzimhlanga, ukuthi ngenxa yokuthi sithola nzuzo thize, kodwa kasithandaneni sibili kusukela enhliziyweni, ukuthi ukuthandana kwethu kubonakale, kulethe ngitsho le ndonsela lakwabanye abangakamazi uThixo. Sakhangela kakhulu kwisifundo salamhlanje, siyabe siyeme kuzibonelo zika-Abraham Kunjalo. ezimbalwa. Siyaqeda isifundo sonke sikhangele ngaye. Asike sixoxe mbijana ukuthi kanti vele yena, antina sithe isihloko sesinana ukuphatheka emsebenzi kaNkulunkulu, wayephatheke kangakanani no-Abraham? U-Abraham mnali wayephathekile ngobunguye bakhe bonke. Kuthiwa u-Abraham wayelomusa, u-Abraham wayelothando. U-Abrahamu wayengumuntu okhulekela abanye, encengela abanye. U-Abrahamu wayengazicabangeli, wayethi nxa ekhangele omunye umuntu azibone yena, amfisele okuthile, abe semtshela ngodaba lolo. Kuthiwa lapha ehamba khona u-Abrahamu wayesakha yena i-altare, abantu babekwazi nguJehova lo ophilisa, ngoba konke lokho ababekukhonza wayekwazi ukuthi ngamanga ngokukaSathane, kodwa babemazi uNkulunkulu. So akula lapho ayengafakazi khona ngenxa yothando. So isisusa sakho konke yikuthi siyathanda yini, kuzasincedisa ukuthi sabe sitshele abanye ngoJesu lowo. Uzungikhumbuza uJesu nxa esethuma abafundi, ese-reinstate uPeter, uthi, "Petro, uyangithanda na?" So khona laphana uJesu ngifuna ufithizela indaba yothando, ukuthi olwezulwini olugenuine yilo luzakwenza sifinyelele abantu ababulawa nguSathane ngale ngesono labantu abahluphekayo. So uthi, "Peter, nxa ungithanda uzakufida izimvu zami, nxa ungithanda uzanakekela amawundlu." So icondition, mfundisi, yokuthanda manje, uhlupho ya icondition yemission, yokuya emsebenzini. Ngiye khonapho. Yokuphatheka emsebenzini. Ya, yikuthanda. Uthando nxa lungekho, okwasusa uJesu ezulwini. Luthando. Kuthiwa wathatha intonga wayinika ubaba, wehla, wafuqwa luthando. Luthando. Kungakhathalekile ukuthi abantu azakuya bafela bazaresponda njani. Thina kwesinye isikhathi siyakuweya futhi khonokho, kanti Nokuthi, uthi ucabanga ukuthi ayi, nxa ngimuphe engxenye akweyise, ha vele khonapho kuhle kuvimba, uSathane uyabisa imigomo. So mina ngiyakupoint yokuthi asitheyiphenini uthando, asixhumeni kusource yothando, luyageleza lubuye kithi, luye lebantwini esigudlana la. Othi inhle ngithi ngamafitshane, bathandekayo, kasikhangeleni kulonele iviki ngamafitshane, sikhangele khonokho kanye ukukhulisa ukukholwa kwethu. Yiziphi into ezikhulisa ukukholwa kwethu esingazifunda empilweni ka-Abrahamu? Yilezi ezivezwayo. Into yokuqala, u-Abrahamu wayekwazi ukwamukela ini? Izihambi. Izihambi. Kuze kungikhumbuze incwadi ka-First Peter ngo-3 ubana umuntu kumele abe ngumbhishopi, kumele akwazi ukwamukela ini? Izihambi. Izihambi. Okwesibili, luthando elokhu kukhulunywa ngalo kangako la. Uthando, hatshi uthando lomsebenzi kaNkulunkulu kuphela, ukuthanda lo okuthumileyo. Kunjalo. Uzuthanda lomsebenzi wakho. Okwesithathu, impilo yomthandazo. Asike siyigiqeni, siyicubungule, siyibone linto sengani uNkulunkulu angasiphathisa, abathandekayo, siyesuka lapha siyephila leyo mpilo esiyifumana kuye u-Abrahama. Akusifundele uGenesis ngo-18 verse ka-1, uzafunda leka-4 loka-5. UJehova wabonakala ku-Abrahama eduzane lezihlahla ezinkulu zaseMamure, ehlezi emnyango wethente lakhe, ilanga lalitshisa kakhulu. Akubambi khonapho, akubambi khonapho ya, kodwa hayi, dlula mbijana, yes, dlula mbijana. U-Abrahama waphosa amehlo wabona amadoda amathathu emi eduze. Wonela ukuwabona, wasuka ngokuphangisa emnyango wethente lakhe, wawahlangabeza, wafika wakhothama phansi. U-Abraham, bathandekayo, nxa esebona la madoda ebahlanganise, khothamela phansi, ebanxosa, kuyini esikufundayo ngo-Abraham? Wayelomoya onjani? Esesike sakuthinta indaba yomusa. U-Abrahamu wayelothando. Ubona abantu bezihambela ongabaziyo. Sikhumbule lapha thina yithi sesikwazi ngevesi leyo ukuthi kwakunguNkulunkulu, yena ebabona wayengakwazi ukuthi nguThixo. Wabona amadoda amathathu, wahle weqa u-Abrahamu, wayakuwa ngezinyawo, wakhulumisana labo. So umoya wona lowo uyasilela kusizukulwane sakhathesi, umoya wothando, umoya wokwamukela. Sibisa amanzi nje kuphela, mfundisi, unikeze umuntu ukuthi anathe amanzi, wahlabele into linonileyo. So sibona Foro wayehlaba. Yabe sengimoshile. And futhi maforo ka uyakuyibona indaba le, imfundisi, ukuthi ungavakatsha anti ukhalelwa ukudla usuphuma, ah, manje selitshiya. Amaye besisithi siza mina lapha funda olunye ulutho ku-Abraham. Okokuqala kuthiwe vele kwaku-unusual ukuthi umuntu ahlale ku-heat of the day, ahlale Ilanga lalitshisa, yes. Kutsho ukuthi wayevele lenjongo yokulinda izethekeli azenzela umusa. Khonokho ukuphatheka ngomsebenzi ukuthi kwakusenhliziyweni. Ye, kwakusenhliziyweni yakhe. Number 2, kuthiwa uthe sebamukela ukuthi bangene lapha ekhaya bageziswe inyawo badle, kuthiwa wahle waya kumkakhe. Wena lungisa ifulawa ububhekha, yena wahle wayahlaba enonileyo. Ngiya ekuthini ngicabanga ukuthi nxa ivele uthando lukhona lezihambi, ngicabanga ukuthi nxa wayebona losezidiniwe, angikwazi ukuthi bevele ezulwini kwakunjani, kodwa wayebona izihambi ezidinga i-hospitality, ukwamukelwa. So uhlakwenze zifika mfundisi, zingena zisaphumula laphana, yena ulungisa okokudla, seziyaxoxa-ke laye emthunzini, sezihlalisekile ziphumula. Kodwa thina olethu uthando yiloluyana lokuthi hayi mphongo kungani lizaba nje okwenza ukuthi hayi engathanga imkhalelanga. Kodwa kuyini okuveza kakhulu kakhulu ukuthi yena lumuntu wayelothando sibisibili? Lezi zethekeli zafika zaqoqoda yini, kwenzakala njani? Okay, kuthiwe wahle wathe zibona yena wahle wasukuma wagijima. Angikwazi kumbe wayakwazi kumbe zizakhona ngendlela ziye kwenye indawo. Wahle wayevele edinga. Eyi, imingaki imizi mfundisi edinga abantu ukuthi bangaphi babuye bezokudla. Ingqondo kaAbraham ngekaNkulunkulu. Ngoba siyehluleka even Sabbath ukuthi si even abasethekeleleyo. Ngiyazibuza khonapha ukhuluma sokuthi umhlanga ngabe sebuye sehudulana labantu. Ethi mfake imbiza. Ifake imbiza. Right, umoya lo kodwa umoya wasala laye wawulomoya wokwamukela izethekeli. Yes, ikhaya liba lihle kulokubambisana okunjalo. Nxa umaforo engabe elomoya kaAbraham kodwa umama engela moya onjalo, kuba nzima ukuthi izethekeli zamukele. Siyabonga. Nxa sikhangela lokuphatheka emsebenzi kaNkulunkulu, asike sikhangeleni ukubana sifumana siyenze umsebenzi kaNkulunkulu, i-evangelism yikuyini simele sikwenze. Ukubana sifunda sifundo bani ngalokho okwenziwa ngu-Abraham kuqala, inyathelo lokuqala lokuthi uzuze abantu bakuhlangothi lwakho. Okunye sikutholileyo laphana luthando. U-Abraham wayevele efuqwa luthando from kwasekuqaleni, ukuthi lokhu kakuzange kwenzakale nje, kodwa wayevele sezimisele ekuphathekeni ukuthi laloba ngingabona abantu bedlula, ngoba kuthiwa ilanga lalitshisa okwakuthinta imisimhlanga, ukuthi vele yena wayezimisele ukuthi come what may, mina ngizimisele ukusebenza, ilanga liyatshisa kumbe kalitshisi, endlini kulokudla kumbe kakulakudla, kodwa mina ngizimisele ukuthi abantu laba ngifuna basindiswe. Ngifuna ukukhangela ngithi mina sesihlezi singamakhomiti siplana ukuyakwenza i-evangelism, ngezinye zezinto esingazifunda ku-Abraham ezingamangena njani. Sifundani la? Ngibona indaba yena le amangena njani i-hospitality. Asithandele abantu. Ukukhulumisana kungela vangeli, i-fellowship sidle ndawonye. Nxa kulolutho olulekhaya ikhona lokho. Uyabona ekudleni kuba le interaction, umuntu uyaveza okunye okuthile. Yikho phela uAbraham wagcina seyitshelwa indaba ukuya ngale. Just imagine mfundisi, ngabe kabanxusanga, wayakubakwazi ukuthi kwenzakalani ngale. So yikho kuthiwa singakudeleli. Siyakhuthazwa actually ukuthi sinxuse abantu izethe, ngoba abanye ngokwenza njalo banxusa yini? Izingelosi. So umoya unjalo, lekhaya leli ngibona lilihle. Ambona uSara edonsa, ukuthi omama bakhathesi amaqatha enyama ayabe baliwe esefrijini khonaphana, vele usubuye uthudule umuntu sokungumsindo. So hayi, asibeni ngamakhaya amnandi amahle. Kuyini okunye esikufundayo ngo-Abraham? Yabona u-Abraham ukhanya wayelemuli enkulu kakhulu. Sifundani ngobuthungameli bakhe? Sifundani ngempilo yakhe yomthandazo yazonke insuku? Sizakhuluma ngomthandazo phambili, sizakhuluma ngothando ngaphambili, kodwa khathesi ngamafishane kuyini esikufundayo ayekwenza ukuthi lanxa amaKhenani esefika lapha akadlula khona uAbraham, babefundane ngaye? uAbraham, wena uthiyane empilweni yakho, abantu bafundane ngawe lapho odlule khona. Kuthiwa uAbraham nxa wayehamba, ngangizwa omama nxa sebekhuluma ngalabo sisi laba abasincedisayo, uzwe nxa sokutshinga kuthiwa udla mina, ugqoka mina, ugeza mina. U-Abrahamu ehamba engelandodana, kuthiwa wayelemphefumulo engu-1000, over 1000, wayelebutho vele ayihamba lawo. I-1000 le babesidla u-Abrahamu, begeza u-Abrahamu, benatha u-Abrahamu. I-hospitality khonapho, mfundisi. Kuthiwa nxa lapho ayehamba khona, wayefika u-Abrahamu asethe akhe i-altari. Ethe sakhile i-altari, labazalandela babefika balibone i-altari, bakhonze, babekwazi ukuthi kulo Jehova, yes. Ungikhumbuze indaba even ekaJesu. Isenzo sika-Abrahama, even uJesu elabafundi, siyakhumbula esaba ukudla kumadoda amaningi, ngitsho abantu sebelambile. So sithola isifundo lapha, indaba ekuJohn chapter 6 iyasincedisa ukuthi abantu kasihlaleni vele kubumba ubuhlobo buqalisele ekudleni. So abantu nxa belambile kumele siqale sithi meet their needs. Singaqali ngokubatshela ngoJesu ngapha abantu bona benjani, belambe. So isenzo lesi esisithola ku-Abrahama kuyikuthi kumele siqale sidinge indingeko zabantu, then sesibatshela ngoJesu, kuba lula ukubafinyelela abantu. Kodwa mfundisi, ya, indaba esiyikhulumayo lapha imqoka kanti libuza umbuzo wokuthi kusifundisani ngamangena njani, anti ukuthi into leyi mina ngiyibona ku-Abrahamu yayisenhliziyweni. Ithe yiyo into u-Abrahamu ayenjani? Ayeyini. Ayeyiyo yona, wayelayo ehospitality, elayo uthando elalo. Kodwa thina singafunda indaba ka-Abraham sibe sesithi lathi kasifundeni kwesinye isikhathi kuba ngaphandle. Mfundisi, lake likunanzelele ukuthi siyabiza abantu, mhlawumbe sibapha ukudla, kasisabalandeleli, sibapha ngoba sithe sidinga amangena. Uhlubona ngokuthatha amampikitsha esikwenza. Yes, ubona sekuphume. Kodwa kasifuqwa yisihelo, kasifuqwa luthando, ngoba uthando, mfundisi, luyaphikelela. Indaba elisinike yona liqalisa laphana kuyithi uyakwazi ukuthi mhlawumbe nxa singelathando lesineke sabomama laba, okwakuzahlupha ukuthi sasingamgezisa umuntu lwana kanye. Ye, kodwa laba bagezisa bengadinganga khamera, bengadinganga report. Bagezisa ngoba kwakukibo, belengqondo ka-Abraham, belomoya ka-Abraham wokuthanda abantu lokubazwe. So lathi yitho kusilela thina kwesinye isikhathi sikwenza kube yiprogramu, kabe kungaphandle ukubona ukuthi lokhu akuthinta inhliziyo, ngoba le mpahla mhlawumbe engiziphayo ngeseziphelelwe nguphako, umuntu uyagqoka kanye alahle, kumbe angagqoki, okunye kungagqoki. I'll keep it best. Yeah. So okudingekayo, mfundisi, in as much amangena njani ethi siwadinge ukuthi ayasoften inhliziyo zabantu, kawangabi dry, kawangaveli ngaphandle ukuthi, kodwa kasithintweni zinswelo zabo, sibeni lesihlelo labantu. Kakhulu. UMaphosa lapha ohle wathinta ukuthi yena okunye kwakusenza u-Abraham amukele izethekeli, indawo yonke, ngisho lezisebenzi labantu baseKhenani bamthande kangaka, ukuthi wayegcwele uthando. Funa sike sikhangele ukuthi uthando lwakhe, wayethanda abantu abanjani u-Abraham. Akusifundele uGenesis ngu-18 ivesi ka-16, zakusho apho singama khona. Verse 16: Amadoda asuka ahamba aqonda eSodoma, u-Abrahama wawaphelekezela ukuwakhupha. UJehova wasesithi, "Mfihlele yini u-Abrahama lokhu esengizakwenza na?" Ah, uthina ngimfihlele yini u-Abrahama lokhu engizakwenza na? Ngempela u-Abrahama uzakuba yisizwe esikhulu esilamandla, njalo zonke izizwe emhlabeni zizabusiswa ngaye. Verse 19: Ngokuba sengimkhethile ukuze aqondise abantwabakhe lowo muzi wakhe yena Umuzi wakhe, yes. Lo muzi wakhe yena esedlule ukugcina indlela kaJehova ngokwenza okulungileyo lokuqondileyo, ukuze uJehova amenzele uAbrahama lokho amthembisa khona. U-20 lo-21. UJehova wasesithi kuye, Insolo ngeSodoma leGomora inkulu kakhulu, njalo isono sakhona siyesabeka, okokuthi sengizakuya khona ngiyobona ingabe lokhu abakwenzileyo kubi. Okulingana lensolo leyi esifikile kimi, nxa kungenjalo ngizakwazi. U-25. Uvesi 25 abesesithi, akube khatshana lawe ukwenza into enjalo, ukubulala abalungileyo lababi, kakube khatshana lawe lokho. Kambe umahluleli womhlaba wonke kayikwenza okufaneleyo na? Asike sikhangele nxa sesizwa la magama anjengala. Akithi lapha nxa silalele, uthe yena na sengisiya eSodoma, ukuba sekukhule kangaka futhi ngiyehlola ahlale echithiza abantu bangaphi beSodoma. Kodwa asiboneni uthando luka-Abraham lubonakaliswa njani, uthando luka-Abraham esikhathini njengasonesi luvela ngaphi, engakhangelanga abantu bona la kuthiwa bakuthi yimhlobo bani, bavela ngaphi and so forth. Njalo lempilo lempilo abayiphilayo. Abayiphilayo, yes. U-Abraham, mfundisi, kuthiwa wayekwazi kahle ukuthi abantu beSodoma leGomora babo kunganani, vele ncenga Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu. Inkomo zakhe babemtshontshile. Engxenye ya, kumbe behlukuluza lama-servants akhe. Kodwa kuthiwa kunjalo, Abraham wabathanda, yikho wayekubuza kuNkulunkulu ukuthi bangabhubha yini, bangabhujiswa yini bebabi benjalo. U-Abraham kuthiwa wayelengqondo kaJesu. Ungafunda uRomans 5 verse 8, uthi uNkulunkulu uveza uthando lwakhe kithi ngalokho ukuthi siseseyizoni. Ayibona, Abraham uthanda izoni, kazi kahluleli, kalandaba. Akwaziyo ukuthi isoni singazuza umusa, siphenduke, siyaphila. So yingqondo Abraham alayo, because even ungathola abangaki loba bangaka abalungileyo, labana babi bebengazuza yini umusa? Uqala ku-50 khona. Ye, ku-50 azezehle azozivuka ku-10. So uNkulunkulu, u-Abraham ulenhliziyo kaNkulunkulu eyokuthanda izoni. Thina kodwa, mfundisi, uNkulunkulu uthanda isoni, azondi isono. Thina sithanda isono, sizonda izoni. So bekudinga ukuthi ngalathi silengqondo enjalo. Thina abantu, umuntu esebulewa ama-drugs kumbe sesibona ukuthi usesafa ama-consequence, sabe sithi, ah, wayevele senzani, sasimkhuza kunjani. So impilo zabantu labana abanganjesu abakamamukeli, kasilandaba labo kakhulu. So uNkulunkulu siyadinga ukuthi sizuze umoya wakhe. So sibona uthando ku-Abraham, ethanda abantu angabaziyo. Yikho phela ingoma lana ethi sengimfumene umhlobo wangithanda mina ngingamazi. So sithola u-Abraham etshiseka ngabantu bonke labo, kungakhathalekile ukuthi abanye ngabaluphi uhlobo. Thina phela sithandana phela ngokuthi siyakhuluma sonke kumbe siyatawura njalo njalo, but lapho u-Abraham sithola ethanda bonke abantu, wangumuntu wayethanda abantu. Abeklasi yakho. Yes. Kwasikade ngamaklasi. U-Abraham kuthiwa wayethanda bonke abantu. So isenzo lesi sisuka kuye ngoba yena wayengumuntu wabantu, wayethanda. Ungasishiya singaphi ibandla lethu uma singaba lothando olunjengoka-Abraham? Abona indawo elethayo lapha, mfundisi, indaba yothando. Sekuvezile uthando lwalo-Abraham ngolwasezulwini. Amen. In spite of, despite of, kungakhathalekile. Umoya wona lo, thina ngathi kusehlula izihlobo zethu. Uyazi, abantu asithandani, asibafiseli okuhle. Mhlobo wakho nxa echada uzwa ubuhlungu, ephumelela uzwa ubuhlungu, asibafiseli even ukuthi baze basindiswe. So indaba esiyivezelwayo la, nxa singaba lo moya lowo, yilo ibandla eliya e-Edendale, ibandla elilothando. Anti uyabona, nxa sokunje siyaba lemikhankaso, kwesinye isikhathi sibe nama-efforts la kwenziwe. Uyakwazi ukuthi kuyatshunyayelwa, mfundisi, abantu benganxusanga, bazibuyele khona khwana. Kusukela nga asilathando. Asilathando. Uyabe ungamthanda, ngoba nxa umthanda umuntu uzamfisela ukuthi kabe uyazokuzwa lokho enjani enguzwileyo. Kwakuthathwe kuthiwa i-evangelism, ibuvangeli, yikuthi isibhonda siyedinga esinye isibhonda, sitshengisa ukuthi ukudla kunga, siyedinga abanye abantu, sibatshengisa ukuthi singasinda nga. So engilokho ngukumemeza, sincengana, sihlobo esithandayo, uthando luka-Abrahamu lomuntu wonke. Thina silobandlululo kakhulu ukuthi hayi, ozibani, hayi, abadingakali la, sesenele. Ngabe uyadilika, idilike imiduli yona. Sithanda umuntu owadalwa nguJehova, bese simfinyelela azikhethele. Efuna engafuni, Abraham uyabe uya-intercede. Anti kuthiwa sokugcwele kwaze kwafika ezulwini. Ngimbona i-character le, ngikhumbuza lo Mose. UMose wancengelwa uIsrayeli, wathi, "Mlimo, hayi, phenduka kulobu usufuna ukubenza." Uyancenga uAbraham. So lathi, zihlobo ezithandekayo, akeni sifunde ukuncengela abanye abantu, sibafisele okuhle, ukuthi umlimi abenzele umusa. Yiso isiKrestu. IsiKristu sifise ukuthi umuntu ufuna kanjani? Aphenduke. Aphenduka. Yes, kuyilesi sizathu Abraham wangena ngaphi? Emthandazweni, okukhulekela abanye abantu. Elahle singene kwindaba yomthandazo yokukhulekela abanye abantu, umoya wokukhuleka ka-Abraham. Akungifundele uGenesis ngo-18 verse ka-23 ya, usuzafunda lo Jakobe uvese ka uchapter 5 verse 16, 23, 24, 25. Zabona ukuthi ngihamba ngaphi lapha. 23. Yeah. Yikho uAbrahama waya kuye wathi, "Uzakukhucula abalungileyo kanye lababi na?" Lababi, yeah. Pho nxa kukhona abangama-50 kulelo dorobho ke, ngempela uzakukhucula na, ungalixoleli ngenxa yabangama-50 abalungileyo abakulo na? Akube khatshana lawe ukwenza into enjalo, ukubulala abalungileyo lababi. Kakube khatshana lawe lokho. Kambe umahluleli womhlaba wonke kayikwenza okufaneleyo na?" Right, akusifundele uJakobe ngu-5 verse ka-16, uJames 5 verse 16. James 5 verse ngelika 16. Sorry, James 5 verse 16. Abesesithi yena lapha, "Ngakho-ke vumani izono zenu omunye komunye, njalo likhulekelane ukuze lisiliswe." Khulekelane ukuze lisiliswe. Umkhuleko womuntu olungileyo ulamandla njalo uyasebenza. Nansi indaba, thandekayo. UGenesis ngo-18 verse 23 uzefika ku-32, loJakobe 5 verse ka-16. Usifundisani ngamandla okukhulekelana? Usifundisani ngamandla okukhulekelana? Umoya wokuthwalela abanye imithwalo, mfundisi, ngumoya wokuzidela, selflessness, ungabi lo mina. Ukuze ukuthi ngikhulekela umakhelwane olomntwana okumele aye esikolo, mina so indaba ye-intercessory prayer, ngizwisisa mina ukuthi kuyindaba yokuthwalelana imithwalo. Imithwalo. Uyakuzwe, mfundisi, ukuthi umthandazo vele uba meaningless nxa ungela mthwalo womunye umuntu owuthwele owusa kuNkulunkulu. Namuhla ungakhulekela wena lo mamlilo, mama lo shepherdezane, lakusasa lakusisa avele uyezwa ukuthi ugcina ungasela, ugcina ungasathandazi ngoba kusatsho lutho. Akusatsho lutho, yes. Kodwa lokhu kuyasikhulisa spiritual futhi kusenza sisheye ama-trials, ama-burdens njengabazalwane esidlula kiwo. So u-Abraham, umoya wakhe wokuthandaza wayezwisisa khona lapho ukuthi imission ayingeke ihambe vele, inhliziyo zingeke, abantu ngeke bekhululwe kungathandazwanga, ngoba nxa sithandaza sicela umoya oyingcwele ukuthi kahambele labo bantu, abenzele kahle, abawophule esonweni, abathwalele imithwalo. So kuyasiphathisa kakhulu thina kanye labo. Sike sathi sisungula, sathi thina amandla awevangeli, isifundo sa last week, akumnikazi womsebenzi. Ukuze sinqobe ivangeli leli lihambe, kudingakala ukuthi sibe ngabantu abakhulekayo. Akusizi ukuthi sitaditshe iBhayibhili singakhulekanga, senze izenzo ezinhle singakhulekanga, sithintane labantu singakhuleki. Ukuze kube lo mutsho lokuthi umuntu abe convicted, athinteke, yikuthi kuhlangane lo mthandazo. Umthandazo njalo uyasinikeza i-direction kumbe ukuthi vele kumele kuyiwe nga. Umthandazo uyathinta inhliziyo kababa esezulwini, azwe yindlela esikhulumisana lo baba. Ingxoxo leyo Abraham ayesiyenza yumthandazo. So ake sifisele abanye abantu, sibe lo moya wokuthandaza, kukuhle kukubi, sincengele abanye abantu. Asiyikusala sifana. Ukwakuthinta ngokukhuleka, wena ufani. Uyakhula lawe, and akula muntu wathintana lezulu kwasala kufana, akusali kufana. Uzabathinta labo bantu, kuyaba lesivuno. Engikunanzeleleyo futhi, nxa even ubhoda ku-community, akula muntu ongafuni umthandazo. Ungafika uthi, "Hayi, ngizokukhulekela nje kuphela," izimuli, wonke umuntu, abacebileyo lezi, cha, umthandazo banjani, bayawufuna. So singadlali ngomthandazo, asambeni ngomoya wani wokukhuleka. And umuntu nxa ekwazi ukuthi uzibani uyangikhulekela, lobe egula, the first person amthintayo nguwe ukuthi axhumane lezulu. Ya, into ngingangena esibhedlela, ngilande umuntu ethi ngiyakhulekela lo, ngathola konke sebekukhangela ukuthi kabe ngasakadlulekile. Kwenye isikhathi ngicine sengibhoda imibheda yonke ehlukileyo ngenxa yokuthi abantu bayakufuna kokutshoyo. Umthandazo, nxa sikhangele ukwakuthinta kancane indlela u-Abrahama ayesenza ngayo ukuncengela abanye abantu, usifundisani? Ungumfuziselo kabani? UJesu khathesi usendaweni engcwele ngcwele, uyasincengela. So isenzo lesi esenziwa ngu-Abrahama yisenzo lathi uJesu asenzela sona, kungakhathalekile ukuthi sona kanganani. Manje thina sikhulekelana ngenxa yokuthi siyazana. So lapha amandla esiwatholayo lapha ukuthi nxa sigudlana labantu, sisiyataditsha labo, njengobana kade sibe silama-efforts wona labana abantu, singaqhubeka silokhu sikhuleka ndawonye labo, umlimi uyezwa imithandazo. Kwelinye ilanga akumangalisi sibabone sebesetshetshi. So kuqakathekile ukuthi siyale sikhuleka ngoba uJesu uyasifuna sonke. Umthandazo wokuncengela uncedisa njani umsebenzi kaNkulunkulu? Umthandazo Ungakhula yini wokuncenga. umsebenzi kaNkulunkulu? Hayi, umnikazi womsebenzi ngubaba. Nxa si-interceda, sincenga, sigudlana lezulu, ayisikuthi uJehova kuyezwa kumbe kaboni ukuthi udinga thina isihawu esilaso ukuthi simthinte umdala, simcele abe sengenela, akathuli. Khumbulani, izihlobo zami, asikhuleki kubhali thina. Uyezwa njalo uyazenza izinto, ulokhu ezenza ukuze inhliziyo zithinteke. Mfundisi, zithintwa ngomthandazo, ngumoya oyingcwele, nguNkulunkulu. So mina lawe kuyadingakala ukuthi sisenza umsebenzi wona lawo, sincenye. Kuyasitshengisa futhi isimilo sikaJehova. Umuntu wonke oba le intercessory prayer, umthandazo lokuncenga, ngoleselesimilo sikaJesu, uyasisebenza. Akuvumi wena wedwa, ngeke wena uncengele omunye umuntu ngoba uthando awulalo. Uthando lukuJesu. Nxa simazi, yikho ethe nxa lithandana bazaba kwazi ukuthi lingabafundi bami. Sincengele, singaba le-chain enjalo umhlaba wonke jikelele, esigodlo sikaSathane siyakudilika. Kuhamba konke, uyakhuleka kusetshenzwe. Utholobayo lo okhulekayo kuphela angasebenzi, maduzane uyagcina engasakhuleki. So kuhamba konke, siyakhuleka ngapha siyasebenza, sisebenze sikhuleka, akuvumi. Kulabanye phela abaqine nge-prayer band, hayi, thina singabokukhuleka ungenzi lutho. Abanye ngabokuthi thina sihamba ngevangeli ungela mandla womthandazo. Hayi, akusetshenziswa njalo, zihlobo ezithandekayo. Kunjengokuphefumula, phefumula phandle, exhaling, lokuphefumula phakathi, inhaling, kuhamba ndawonye i-prayer le-witness. Uyazi mfundisi, uMaforo ngikhumbuza kuthiwe lapha umthandazo kaAbraham, ngenxa yokuthi wayethanda, kuthiwe wawusincere futhi wawu-honest. Kunjalo. Umlobo wasesiveze ukuthi wayeke wabalwela la madoda behlaselwa. Uyayibona ukuthi indaba yakhona ihamba lani, uthando lomthandazo kwesinye Lezenzo. Lezenzo. Kwesinye isikhathi umuntu uyabe ethi, "Ngiyakukhuleka," suyathe ngiyagula, ukuthi abuye azofika lokuthi akuncedise ezindingekweni. Liyakubona mfundisi ezami kukuletha Baqine ukuthi ngama-prayer, ama-WhatsApp la. Kuqine ngezandla lezi nsuku sithumeza ama-emoji awezandla, izithombe zezandla, ukuthi umuntu uyakhuleka. But asikhuleke nini, si-acte. Abraham wayethanda abantu, ebakhulekela futhi ebancedise nxa sebehla. So asincedisaneni, sibambanise. Kakhulu. Awusifundele uGenesis 19 verse ka-1 noGenesis 18 verse ka-1. Genesis 19 verse 1. Izingilosi zombili zafika eSodoma kusihlwa, uLothi ehlezi esangweni ledolobho. Wathi ezibona wasukuma wazihlangabeza, wathi mbo phansi ngobuso. The verse 1 18. UJehova wabonakala kuAbraham eduzane lezihlahla ezinkulu zikaMamure, ehlezi emnyango wethente lakhe. Ilanga lalitshisa kakhulu. Kwaba lempumela bani evezwa ngumoya wokwamukela izihambi, uthando lomthandazo ka-Abraham? Kwaba lempumela bani? Okokuqala engikunanzelelayo yikuthi umoya lo waku-Abrahamu sesiwubona kuLothi. ULothi ukhuliswa ngu-Abrahamu. Kutsho ukuthi indaba leyi yokwamukela yayisenziwa ngekhaya. Laye engasekho. Ngiphange ngithi mina ungabona ungabantwana kuncitshana vele kufuze abazali bakhona. And apple does not fall far from the tree. Ungakunanzelela khona lokho. Abantu abangela musa bakufunde ngekhaya. Uyakwazi wena ukuthi hayi thina sakhula sinje, uyabe kukuwe vele. So esenze njalo kuthiwa ufika azehlise khonokho kwenziwa ngu-Abrahamu, aguqe phansi la ngama-stranger wayengakwazi ukuthi zingilosi, azehlise kibo abe sebanxusa, dlulani lingene kibo. Ethi hayi, asifuni ukungena lapho. Athi hayi, akuvumi. Abancenge abantu ukuthi benze njani. Konke khona lokhu ngokunxusa kwanceda mfundisi ukuthi laye aphakulelwe icebo kumbe okwakuzakwenzakala. Kwesinye isikhathi izinto ezifuna ukwenzakala enxa sizazi ingilosi zayo zifikile khona, umuntu akugudle ngangikhangelele emtshoveni, abantu ababingelelani lapho kuphambana, abantu bayaphambana, uphambana lengilosi ufuna anti yakubo izithombe. Umlimi asisize njengebandleni mfundisi. Mina ngimangale ngike ngathi sisemadokodweni ngo-August, uyazilabelisiya emanzini khona liyagudlana liphambana lisuka ku-morning bani, abantu ababingelelani. Ngimanga ukuthi kanti ngumoya bani wona lo ukungabingelelani, ukukhulumisana, kanti ugudlana lathi sizingilosi sikhonapho. So kuqakathekile ukuthi senze njani bakithi, sibe lo uyambulelwa amanye amaqiniso ngokwenze njani bakithi, ngokukhulumisana, ukuba hospitable khona lokhwana. Asikhangeleni isimilo sikaLothi, isimilo sika-Abraham. Sisifundani? Egedini kwapho ngokuhlala wonke wonke yini? Hayi. Kutshoni ukuyahlala egedini? Kwakusitsho ukuthi ungumthungameli. Egedini rather kwakuhlala amakhosi, omantshi, abantu ababehlala edale bekhuza bela abadala besigaba. So esikufundayo, hayi, uLothi eseSodoma khonapha wayehlonipheka ngendlela futhi ayeziphatha ngayo, wayengasomuntu omncane and njalo engohloniphekayo, kodwa simbona nguyofika azehlise, amukele futhi lezethekeli ukuthi ngenani la. Kaningi umsebenzi ongenziwa yizichaka kuthumela abantu ukuthi hayi, hambe batshela babuye, kodwa nguye ozenzelayo. So badala bebandla, anganiloyisa ukuthi lasemabandleni asimeni emasangweni sibingelele abantu, kungaphonga ukuthunyelwe ngabantwana ukuthi ngo-asha lathi sihlangane, ingahlanganela sikwenze kube kuhle, kuba lo mutsho. Umuntu ohloniphekayo afike ubingelelwa ngunana, akube akula impact. So asikufundeni siye ku practice konke lokho esikufundayo, siyekwenza, kuzakuba lomutsho lomahluko uzaba khona emabandleni ethu. Angikwazi mfundisi ukuthi uLothi esediscover ukuthi lezi zingilosi eseke waziseyiva ukudla kwakunjani mafo, angikwazi, but bengicabanga ukuthi siyanazela yini lezibusiso ezilandela khonapho. Ko-Abraham kwahle kwathiwa ngomnyaka ofana oza lapha ekhaya baba lendodana. Dana, yes. Lapha sibona bezuza isibusiso sokukhitshelwa phandle, basindiswe, kusale uNkulunkulu. So kulesibusiso ya, ngiyacabanga ukuthi nxa ingilosi zingadla emzini wami, ngifunde thereafter ukuthi bengikhuluma le ngilosi bengiseyifi, angikwazi. Not only ingilosi, uJehova. uJehova, wayephakathi kwabo. Uthi ngivikela, uyangenisa, uzamana avikele laba bantu, kawazi ubana uNkulunkulu ongiyovikela impilo yakhe uphakathi kwabo. Kakhulu. Khonapho usinika i-challenge u-elder wami lapho ukuthi umsebenzi wokwamukela ayisiwo kuphela esithi thina ngwama-ushers. Uthinta nje ukuthi lathi badala bebandla emabandleni ethu sinikwa i-challenge ukuthi isifundo lesi nxa sibuya singakuthatheli phansi, ngoba vele indaba isekwamukeleni. Yes, umuntu angayatshaya laphana i-divine, kodwa nxa umuntu eyamukelwe kuhle, even engakhonzi, kumenza la yazizwe sengekhaya. So umsebenzi wokwamukela singawudeleli, kasiwuthatheni ube ngumsebenzi, asomsebenzi actually, asikuthatheni kube kukhulu, kube inhlala yenzi ukuthi samukele abantu, ngoba ekugcineni kwakho konke kuthiwa abanye bayamukela izingilosi bengakwazi, besithi hayi, izihambi, kanti izingilosi. So khona lokho kuyasinika i-challenge. Siyabonga. Awusibalele uGenesis. Oh, bese bese ngifuna ukuphindisa ivesi efananayo. Indaba lezi zimnandi kakhulu. Yes, ekumele engicabanga ukuthi singakuthinta futhi, mfundisi, onye okuqakathekileyo indaba yeSodom leGomora, ukuthi kwasinda abantu abangaki? Abangaki, yes. Phakathi kothumo olukhulu olungaka lokunanzelela kuka Lot lo-Abraham kumishini yabo. So ithi lapho umlobo usivezela ukuthi kwasinda abantu kwaphuma 4, uLothi lomkakhe lamadodakazi. Kwasinda Bathi 3. Kwasinda 3. Mina ngizuza isifundo khona laphana, mfundisi, ukuthi number 1, uNkulunkulu uzakwenza yonke imizamo ukuthi asisinde. Asisindise. Yikho obhalayo ekucineni sesilahliwe, sizavuma ukuthi uNkulunkulu shuwa ukwahluleka kwakhe kulungile ngothanda asithanda ngalo, wasilandela ngalo. Khangela lapho uze wabakhipha even ngengalo, kodwa owesi-4 still wenza i-choice. So indaba yokusindiswa kwethu yeyeme ekuthini sizakhetha njani ivangeli nxa lifika kithi. Yes, yikho okunye engikufundileyo laphaya. Indaba eqakathekileyo esivezela sobala bana ukulahlwa lokusindiswa kusezandleni. Yes, yikho uJesu, mfundisi, esithi ivangeli kuMatthew 24:14 liyakuya ezizweni zonke ebantwini kuze kube yibufakazi. Ya, kwabanye kuyaba yibufakazi ukuthi ivangeli lifikile, but balala. And singabi discouraged ngama results. Even sihambise ivangeli, Inani. Kuphenduka abantu kumbe kungaphendukanga, lihambile, sihambise. Okuqakathekileyo, singenzi butshapha, ngomoya ophelele, sincerely sikwenza lokho. uJehova ulabakhe. Ukhumbula kulwana mhlaba lwana kaNoah, kwasinda 8, imuli eyodwa, umhlaba wonke jikelele. Lapha sokuphume 3. UJehova la, asitsho ukuthi balutshwana bazakusindiswa, hayi. Unxuso lunikezwe umuntu njani wonke, kodwa abantu bayazikhethela. Thina singabi discouraged yindaba elethwayo lapha ngezithelo. UJehova uyasebenza, lokho esebenza abantu. Asimtsheleni umnikazi womsebenzi, sihambise udaba, siza kuthokoza, ngoba ngokuhambisa udaba, mfundisi, lathi siyasindiswa. Ongahambisiyo, hayi, awusindiswanga, ngoba uluzwisisanga uthumo lwethu lolo. Njalo ukungezelela lapha kwe-elder ukuthi usindiso lusemuntwini wonke, kungakhathalekile ukuthi thina simbone njani. Okunye okuzasenza sisale ukuthi thina sizitshela ukuthi sisendleleni. Ngoba lapha iSodoma yalokhu lokhu incengwa, abantu bonke lokhu bencengwa, so kungenzakala ukuthi iSodoma lingaphumi emakhanda ethu, thina sizitshela ukuthi sesiphumile, ngoba yikho phela okwenzakala ukuthi kwagcina kuphuma 3, kodwa bona benjani? Beyi-4. So kungenzakala ukuthi lathi siphakathi ebandleni sizitshela ukuthi si-right, kwenzakala ukuthi usale wena uzitshela ukuthi unjani, usendleleni yokusindiswa. Siyabonga bathandekayo ubana sikwazi lokho ukuthi singasebenza noma njani gadalala, kodwa ukuphenduka komuntu, umuntu wonke uphiwe ilungelo lokuzikhethela. Akabanjwa njani? Ngamandla. Awungifundele kuGenesis 12 verse ka-1 usiya phambidlana, ngizakutshela ukuthi ume ngaphi. Genesis 12 verse ngelika-1. Yes. UJehova wathi ku-Abrahama, "Suka elizweni lakini lebantwini bakini nasendlini kayihlo, uye elizweni engiza kukutshengisa lona." Verse 2, "Ngizakwenza ube yisizwe esikhulu njalo ngizakubusisa, ngizakwenza ibizo lakho libe likhulu njalo uzakuba yisibusiso. Ngizababusisa labo abakubusisayo, njalo lowo okuqalekisayo ngizakumqalekisa. Ngakho bonke abantu bomhlaba bazabusiswa ngawe." Ngakho u-Abrahama wasuka njengokutshelwa kwakhe nguJehova, njalo uLothi wahamba laye. U-Abrahama wayeleminyaka engama-75 ekusukeni kwakhe eHarani. Wathatha umkakhe uSarayi lomntanomfowabo uLothi lempahla yabo yonke ababeyizuzile kanye labantu ababebatholile eHarani, baqonda elizweni laseKenani, bayafika khona. Kuyini osokufunda nxa ulalele uNkulunkulu uthi yena ku-Abraham, "Suka," uyalalela, uyasuka. Kuyini esokufunda, bathandekayo, ngendlela yokuzehlisa kwa-Abraham? Kuyini esikufundayo zihlobo zami ezithandekayo? U-Abrahama sithola lapha egobela intando kaNkulunkulu. Yes. Nxa esuka akasuke yedwa, sinanzelele khona lokho. Usuka lezihlobo zakhe. Okungangokuthi nxa ngisuka ngekhaya, ngiqala ngekhaya. Ngithathe both ama-families wonke ngoba sithole ethatha umntana omfowabo ahambe laye. So Abrahama akasuki nje eyedwa. So nxa usiya kumishini suka uthwele either zimpahla kumbe yikuyini uyabela labo abantu lapho uyakhona. So ngibuye engqondweni ukuletha ngale ndlela Maphosa. Yes. Ngithi mina ziza kuMaphosa indaba. Maphosa suka lapha uye lapha engikuthuma khona. All right. Elizweni ongalaziyo. Yes. Kambe Maphosa uzwe ilizwi ungakwamukela njani wena? Sike sawubuza lo mbuzo. Sengikhangela indlela uAbraham azehlisa ngayo. Ubonani thina kwethu singazehlisa ngaleyo ndlela yini? Bengifuna ukuthi ngithi i-unquestion kuthiwa kazangabuze. Abraham wayelala ixetsha lokuthi angabuza ukuthi umhlabathi unjani ngale njengoba nilezifuyo, ilizwe lakhona linjani. Aqala abuze uNkulunkulu ukuthi lapho ukukho lokhu nje mfundisi akutholakali. Ngoba khangela mfundisi nxa kuthiwe phuma uya elizweni engiza. So uyahenga in between. Esephumile usesukile kwabakibo kakwazi lapho. So sizuza ukulalela kumbe ukuthobela intando kaNkulunkulu okungabuziyo. Okuthi ngiyakwazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi akwenzayo. Yes. uNkulunkulu ukhulumile, yikho kuthiwa yikukholwa, ukumthathela izwini kungela ndaba lokuthi umumo ubonakala unjani. Last week sike sakhuluma ukuthi wafika wachaywa yindlala, wathola abantu abalochuku kodwa kazange abuze. Khona lokho kusifundisa ukuthi lathi nxa umlimi esithi suka la kumbe kulumsebenzi mfundisi kulabantu abangasingalahlekelwa imisebenzi lani lokunye umlimi asisusa sisendaweni ezibuhlungu akufanelanga sibuze ngoba uNkulunkulu uyakwazi akwenzayo. Indaba ethathekisayo ilethwa lapha. Ukukhangela kakhulu indaba yokuzehlisa kuka-Abraham. Andiyawazi u-Ephesians 5 verse ka-21 uthi lizehlise omunye konjani? Komunye. Ngiyathi mina egumeni ngekhaya kungaba lenkunzi ezimbili leyo khaya kalinjani? Kalimi. Nangu uJehova ukhuluma lo-Abraham uyazehlisa usethintile ngomhlaba uthi kazange azihluphe ukuthi umhlabathi wangikhona unjani, as long as kunjani ekhulumile ngizakuhamba. Bafika asibuyele futhi kulani indawo okwayixoxa sekulombango wesihlabathi. Amabelusi bayalwisana, omnye balwisana ngendaba zamadlelo. U-Abraham utshengisa njani umoya wokuzehlisa kunguye uthiwa kahambi ebizwe nguNkulunkulu? U-Abraham wayemdala, wayenguyise ngolimi lwethu lapha lwaleli jaha uLot. Kunjalo uyavuma ucabangela omunye kuqala. Umoya wasezulwini uthi wena khetha, anti uyakubona bangaki abethu abenza yikuzehlisa, ngumoya wokungazicabangeli. Indaba lezi ezevangeli mfundisi ngizokuthi umina kafe. uJesu uthi lo ondilandelayo kathatha isiphambanisa kanjani andilandele. Umina asikhaleni izihlobo ezithandekayo ubumina bufe. Abanye sesizigqaje ngobumini ngokuzehlisa kwethu. Kakufe izihlobo ezithandekayo sithobele intando kaJehova. Vele okunye okwenza singalilaleli ilizwi leli yikuthi vele umini usakhona angalibeka lami ngilibeke. Ukukholwa yikusubmitha entandweni kabani? Kababa. Ukuzehlisa lapho etsho khona ngizokuya, lokho angitshele khona angibuzi ukuthi why, kuthiwa ngathi ngiyeqa awutsho ukuthi why, uthi how high ngifike ngaphi Nkosi, bese senza khona lokho umlimi angane angasenzela umusa. So umoya okuzehlisa siufunde ngayiphi indlela nxa uLothi wasumele bakhethe lapha? Yes, uAbraham uyamkhethisa yena aqala ukukhetha emadleleni. Yebo, kakhulu leyo. Yes. Kuqakathekile ubana bathandekayo sibe ngabantu abazehlisayo phansi kwentando kaNkulunkulu. Lanxa ingilosi zimtshela ukuthi yena ngizakudiliza, ngizawuchitha lumuzwi weSodoma leGomora, ekucina konke wavumela ubana intando kaNkulunkulu kanjani kayenziwe. Kulama-challenges esingawanika ebandleni yini bathandekayo maqondana lokwenza evangelism esingahlangana lawo, lobana senze njani ukubana uNkulunkulu aphathise abantu? Amazwi akho amafitshane lakho amafitshane, wososikhulekela ekugcineni. Siyabonga isifundo, balaleli, siyasincedisa ukuphatheka emsebenzini. Singaphatheka ngokuthwalelana imithwalo, siphatheke ngokuthandaza, siphatheke njalo ngokuthi sifinyelele even silihambise lona ngokwalo ivangeli. Ukuthanda abantu yikho kumqoka. Asiceleni uthando lukaJesu luphile kithi, sizazwela imphefumulo ebhubhayo and kasoze sithule ibhubhele esonweni. UNkulunkulu abe lathi. Dinga umuntu oyedwa olobunzima ofana lwakho, umuntu othi ngiyakukhulekela. Amen. Hayi khona okokumvala amehlo usubona ubana uNkulunkulu uzathi amenzeleni lowo muntu. UNkulunkulu owenelisa ukusebenzisa uAbraham, babukeli labalaleli, angasisebenzisa lathi namhlanje ukuthi sikhulekelane, sizehlise omunye komunye. Uthando lwemphefumulo ebhubhayo yikho okwafuqa ukuthi uAbraham akhuleke. Umbuzo, mlaleli, mbukeli, ulalo yini uthando nxa ukhangele imphefumulo ibhubha, izihlobo, abangane labasezizweni, kuyakuthinta yini? Asibeni ngabantu abahlala besemthandazweni, sibe lothando, samukele abantu, kuzasenzela kahle. UJehova esimkhonzayo uthembakile. Kuthiwa kungadluli ihora singathintananga, singagudlananga lezulu, sincengela abathile. Amen. Asibeni lo mthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga Nkosi ngesifundo sona lesi esiselaphayo, isifundo esisikhuzayo, esisivezelayo ukuthi thina silathando, siyaludinga uthando lona lolu ukuze sifuze wena, sifane lawe. Sicela Nkosi uthulule umoya wakho wothando, siyewupractice, sifisele abanye esizifisela khona, sicabangele abanye, sihambise, sisakaze lona leli vangeli. Umoya woku-Abraham wokwamukela, wokusheya ivangeli kawube kithi, singazicabangeli izikhathi zonke. Woba lathi, sichasisele isifundo lesi ngcono, sisizwe sibe sesesiphila. Ngumthandazo lokukholwa egameni likaJesu Kristu siyakhuleka, amen. Amen.